soi rung ya, soi ri soi ye tini ang no soi tong nai ya. Ang tongthaoma tha brao no ri no, literature baoh ye. Taoh khe next. Taoh slangphai Memorial Award, 17 of October 2023. This award is conferred to Dobindro Reang, son of late Krijoy Reang of Nouhbarai Para, Satnala, Kanchanpur, North Tripura, for outstanding contribution and remarkable dedication to the advancement of Bru YouTube channel. Chini Bru YouTube channel bung, bini joto no chung YouTube khe arpho bung di khe, o Bangladesh rao thanng ye, Arakan rao thanng ni, ba khupo lam pho, brao bai, mobile bai kau salaimo rao kma rao hur khe manage kroi kha. Abo, bo le chung sija to bini ma pho de chung bangma si ha, ang to thanng ha. Ang to thanng ha, Arakan pho thanng ha, Bangladesh pho thanng ha, jang tre rao pho thanngpaimo se ang le hing pho no. Ang thanngmai pho sipai ya, bung tre sa kaham khe siri mai ha, amo ye tre khaba chalai ye YouTube ong thou, sudum samo msimo, kalua thungmo no mang le ta thungnai di nang, chini Bru bekhe tong bekhe chá, chini Bru ni history background no sa khelai di. Ang khe taoh bo Dobin khe khe pah kabar pai tong. Dobin thani ya bini bise la phai ha, bini bai na ha. Mano ba ta. Abhijit Reang. Ei, bodei khe ang rang tongmo ba khanu rim ya se bo le. Ang le chini Bru no hai ang bo rim se. Kanchanpur ni Ano sa siya.